adlaw niya ron natawhan. Yung kauban ako. Birthday niya ngayon. Ato siyang kantahan og happy birthday mga idol. Diri ra gyapon sa Bamboo sa Ilupod. Hindi lang ko makanta kay yabag mo og tingog. Ato lang dukdukon ning atong kalingawan nga dulawan para idalit na to sa iya aron ang iyang kinabuhi pag malipayon siya nga mabutay gyapon sa sunod nga birthday nga hatagan siya glugway sa Ginoo. Ato siyang awitan mga idol.